Nos a skohe aña aki tema Lego, tur aña nos tin un tema speshal riba esaki, anto nos a skohe esaki pasobra ta algo kolorido. Nos tin 12 mucha ku a gradua, kada aña ta diferente, kada aña por ta un tiki mas, un tiki ménos, pero e aña aki nos a gradua ku 12 mucha. E no ta fásil pasobra kada mucha awendia ta un karakter, kada mucha ta un mundo, bo por bisa un kabes, pero trahando e trabou aki stima bo trabou, stima e karakter ku di kada mucha ta bin kuné, duna nan e kada mucha e atenshon ku nan meresé. E no ta fásil, mi si mi kohe 10 aña pasá ku pa mi pone awor aki, e ta algu hopi, e no ta fásil. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra si mira esaki kon esaki ta bai hopi avansá, anto mirando hopi mucha nan desaroyo no ta bai dilanti, nan ta bai atras. Esei a nos ta mir'é i nos ta presensi'é tur dia esaki. Dus kon nan ta e e telefòn, e tablet ku tur eseinan ta hiba e mucha no dilanti sino mentalmente no bon. Ku a nos ta ku nos ta presensiá esaki tur dia. No ta fásil pa laga mi yunan ku krèsh, pero ku hopi konfiansa ke mi por bisa dje dia di awe e konfiansa ta grandi. Lo mi recomenda menos telefon, menos tablet pa e muchanan. Mi no ta bisa pa kita e completo, pero laga nos bisa un 30 minuut pa dia. Duna nan e muchanan cosnan di antes. Duna e muchanan hunga cosnan di antes. Laga laga nos laga na mane ne tempo nos tempo. Awor ki mi tin un planes pa nos cuminsa traha cu lodo. Siña traha cu lodo mane antes. Dus esey mi ke trece den mi muchanan. So ami tin un tremerdia caminda cu nos ta haci weganan, dus nos weganan di dominó, weganan di mes efe meets, yen di cosnan cu por educa e muchanan mentalmente hopi bon. Na comienzo sowieso, pero di un manera hopi lihe nos a siña di haya confiansa y. Mi ta yega skol kontento i mi ta busk'é kontento i mi ta hopi gradesido di tin un skol ku nos por konfia si tin ku wòri, nos sa ku nos yu ta ok, nos sa ku nada malo no ta bai pas'é ora e na skol. E mayornan e ta a base atrobe di e edukashon ta bin di kas. Nos ta yuda te kaminda nos por, pasobra nos ta traha di mainta te ku atardi kaminda ku e mucha ta presensiá hopi serka nos. Mi ta papiando mas di ocho ora pa dia. Anto esei ta e presensiá ku nos tin mayornan super bon. Educacion super bon, pero tin mayor mas tanto ta bon e trabou. E e horario di trabou, e atencion no t'ey mande antes. Ultimo palabra cu mi por bisa, tawata un anochi hopi ameno pa nos, pa trece esaki dilanti, pa trece papia di e muchanan, cosnan positivo, kico tur nan a haci den e tur e trayectoria di di cero pa cuater aña, pa nan dal e stap nobo, pa nan por sigui pa e pa kleuter pa duna éxito tambe ayanan, saliendo for di nos crèche pa otro kleuter ku éxito. Criss cross, cha cha real smooth.